Fanatique Haïti, c'est pour Haïtien yo qui j'en ouye. C'est toujours même plaisir, même qu'est content à chaque fois nous avons chance ça pour nous entrer la caillou. Pour nous venir porter une nouvelle émission pour vous. Et ou même qui vous fait partie famille Haïti, c'est pour Haïtien. Nous conseillons automatiquement ou attendre émission ça pour entrer dans famille Haïti, c'est pour Haïtien. Et ou pas gagner cap déranger ou pas gagner ou payer pour ça lorsque vous choisissez Haïti, c'est pour Haïtien. Pour capable informer ou de ça qui passé en Haïti ou de ça qui passé dans d'autres pays dans le monde là. Seulement gardez ou apprenti écrit en rouge. Cliquez sur écrit ça automatiquement fait ça quand on fait partie famille Haïti c'est pour haïtien. Ou après un petit cloche qui paraît, cliquez sur cloche là. Ou après tirer sur personnaliser ou mettre sur tout. Ça permet que vous recevoir une notification à chaque fois nous publier émission nous yo. Faites ça pour nous même pour nous capables avancer ensemble. C'est un plaisir. Eh bien, bandit en Haïti continue à faire tendre. Bandit en Haïti continue à multiplier force. Bandit continue à défier la police. Bandit continue de montrer tout bon. C'est eux même qui gen contrôle pays. C'est eux qui gen contrôle pays. Jodi en même, pendant n'a parlé avec vous, bandit nan grecier boule yon machine blindée la police. Bandit nan grecier boule yon machine blindée la police. N'a posé tête nos question, est-ce que n'a sorti dans situation nous là? Est-ce que tout bon vrai n'a joindre une solution dans situation nous trouver nous là? Est-ce que tout bon vrai? Eh bien c'est bandit qui prend contrôle pays pour diriger pays. Est-ce que pays d'Haïti pas jamais gen la paix? C'est bandit qui pral contrôler pays ça. Les bandits c'est de temps en temps, bandit a touyer la police, bandit a boulé machine blindée la police. N'a posé tête nos questions. Est-ce que c'est tout bon? Nous pas sorti. Gen pile moun qui dit chat blindé, mes amis. Malheureusement, moi ouais pas aucun moun. Pas aucun moun qui a formé peuple ça pour peuple ça comprendre l'elle ouais noir pour pas dire rouge, l'elle ouais rouge pour pas dire noir. Mes amis, machine blindée nous ouais qui nan men la police yo. Ça ou parle de chat blindé mes amis, ça c'est machine blindée. Mais ça ou pas chat blindé mes amis. Chat mes amis c'est pas mais adieu monsieur. Machine ça ou nan pays qui gen la guerre, nous connait qui ça yo servi pour yo fait? Yo servi machine so pour capable transporter moun qui blessé, moun qui prend balle. C'est pour ça ou transporter machine ça yo. C'est pour ça machine ça yo là, mais c'est pas machine qui pour aller dans la guerre mes amis. C'est pas machine qui pour aller dans la guerre. Parce que chablende à mes amis, li pas besoin gen route côté pour passer ya. Chablende a pas besoin gen route côté pour passer ya. Parce que roche pas ka pesel, piquet bras pas ka pesel, rien pas ka pesel et côté le passer ya, quelqu'un soit sacté côté le passer, la craser pour passer. C'est ça qui fait dans la guerre nous connaissons série de chablende, c'est dans rak bras yo mette yo. Ça fait ça pour ennemi pas détecter yo, pour ennemi pas la missile sou yo. Chablende ça dans rak bras et puis tout, la petit réflexe sur ennemi. Mais machine ça mes amis, ça ou pas chablende. Ça ou pas chablende, ça c'est machine blindée pour porter moun qui blessé dans cas la guerre mes amis. C'est pour ça machine ça yo là. Dans cas la guerre, y a porté moun blessé. Si gen soldat k'ap tire sou yo, eh bien y a répondre soldat ça yo. Mais ça ou pas chat blindé. C'est machine blindé yo yé. C'est machine blindé yo yé. Nan guerre nou ouais Ukraine avec la Russie. C'est ça nous ouais les États-Unis voye comme chat blindé. Et ça nous ouais voye comme chat mes amis. Mais suspend
passer peuple là dans bêtise. Former peuple là plutôt pour peuple là capable comprendre. Mes amis, ça aussi machine blindée qui pour transporter moun qui blessé, mais c'est pas chat blindé. C'est vrai même machine ça la police servi ensemble avec yo, l'armée servi ensemble avec yo, yo utile la police, yo utile l'armée, donc parce que c'est des machines pour transporter soldats, transporter policiers. Oui. Mais c'est pas machine qui ka aller dans la guerre. C'est pas machine qui ka aller dans la guerre. Faut nous sérieux les n'a informer population. Eh bien, négocier yo boule yo machine blindée la police. N'a posé tête nous question. Qui j'en fait dans situation nous est là? Jean gang yo puissant en Haïti. Qui j'en fait pour chef gang France LB? Prend 2 ou 3 graines policiers, mettez dans machine blindée, voyez dans non base côté qui charge bandit. Est-ce que c'est chef gang France LB même qui voyait machine ça, même j'en te qu'on toujours voyait machine bay bandit boulé? Est-ce que c'est France LB même comme gros chef de gang qui pi danger dans pays? Est-ce que c'est France LB qui voyait machine ça bay bandit boulé? Parce que France LB toujours fait ça. France LB toujours voye machine bay bandi pour bandi boulé. Parce que nous connaissons, c'est pas moi qui dit, c'est vite l'homme qui dit. France LB son chef gang même ensemble avec lui. C'est vite l'homme qui dit, c'est lui même avec France LB qui te formé Fantôme 509. C'est pas moi qui dit. Moi répéter parole vite l'homme dit. Moi répéter parole vite l'homme dit. Est-ce que c'est pas France LB qui voulait finir avec la police. Et puis, si 9 gangs sa yo qui nan tête pays, si yo te sérieux, ou pensez les conservateurs qui envoyé France LB aller pour remplacer par l'autre monde? Mais non, France LB a fait travail yo. France LB a bien travaillé parce que France LB, c'est de temps en temps lui permettre 2-3 graines policiers mourir. La fait travail nèg sa yo, la fait travail oligarque yo en Haïti. Est-ce que n'a sorti dans situation nous trouver nous journée aujourd'hui? Gang yo démontré yo puissant. Mais monsieur, bon me font ti parler avec nous. Nous c'est petit peuple là. Nous c'est petite population. Nous c'est petit monde qui pi pauvre yo. Petit oligarque yo. C'est pas yo même n'a théorisé. Petit oligarque yo, c'est pas yo même qui pas à l'école. Petit oligarque yo même y a bien vivre. Mais monsieur, bah peuple non chance. Monsieur gang yo, m'a parlé avec nous. Monsieur vivre ensemble yo, m'a parlé avec nous. Bah peuple non chance. Nous ouais peuple n'a pas gen relé, pas gen répondre. Nous ouais peuple n'a pas gen relé, pas gen répondre. Nous ouais peuple n'a pas gen personne pour porter le secours. Nous ouais peuple n'a pas gen pièce moun qui pour aider. Monsieur t'en prie, bah peuple non chance. Monsieur démontrer nous sorti dans entrailles peuple là. Même Jean nous toujours dit, c'est dans entrailles peuple là nous sorti. Démontrer tout bon monsieur, nous sorti dans entrailles peuple là. Parce que aujourd'hui c'est nous maître, c'est nos chefs, c'est nous cap commander. Peuple là pas gen personne. Monsieur, bay peuple en chance. Bay peuple en chance. Même Jean en pile côté, c'est nous cap diriger. Nous quitter moun yo fonctionner libre. Nous pas battre yo, nous pas touyer yo. Bay peuple en chance, monsieur. Parce que nous peuple là pas gen secours. Peuple là pas gen relé, pas gen répondre. Il pas gen personne qui capable prendre défense li. Bay peuple en chance. Et démontrer peuple en vrai, n'a font bataille pour yo tout bon. Attaquer oligarque. Pour qui ça nous pas jamais attaquer oligarque? Depuis les nous dit nous commencer révolution ça. Pour qui ça nous pas jamais attaquer oligarque? Pour qui ça même un jour nous pas jamais attaquer oligarque aujourd'hui? Oligarque corrompu yo, volé criminel yo, politicien yo. Pour qui ça nous pas jamais attaquer même yon? Et nous dit n'a fait révolution
nan intérêt peuple haïtien. Nous dit n'a fait révolution dans intérêt peuple haïtien. Mais c'est peuple là qui a souffert. C'est peuple là qui a victime. Pendant ces peuple là qui continue à mourir. Mais nous dit n'a fait une révolution dans intérêt qui est dans intérêt peuple là. Monsieur bay peuple en chance. Peuple là pas gen personne. Peuple là pas gen aucun défense. Peuple là son peuple qui sans défense. Il pas gen personne qui pour prendre défense li. Et c'est nous qui mettent, c'est nous qui diriger. C'est nous qui chef. Bay peuple en chance. C'est celle ça m'ka dit nous. Bay peuple en chance. Parce que jodi an, si nous voulons dire n'a lever là n'a touyer 15, 20, 30, 50, 300, 400 moun, personne pas ka di nous rien. Pas gen la police qui ka di nous non. Pas aucun notable qui ka di nous non. Si nous pas fait, c'est parce que nous gen bon cœur. Eh bien bay peuple en chance monsieur. Attaquer vrai système nan vous. Bay malheureux yon chance pour évacuer à occupation yo. Bay élève l'école yo chance pour y aller l'école parce que éducation c'est plus gros bien. Yon maman ak papa te capable bay petit li. Bay machan papa la yo chance pour évacuer à occupation yo, pour yo capable bay petit yo manger. Bay ti machan ale ken yo chance. Ti machan sel yo, ti machan gaz yo, bay yon chance monsieur. C'est celle ça m'ka dit monsieur. Ba yon chance. Moun yo pas capable encore. Moun yo pas capable encore. C'est nous chef. C'est nous commander, c'est nous qui diriger. Jodi nan pour aucun monde qui capable dire nous c'est pas nous qui chef. Après nous qui est qui chef encore? C'est nous qui chef. Parce que c'est nous qui diriger. Nous fait ça nous voulons. Pièce moun pas capable empêcher nous parce que nous puissants. Nous gen zam, nous gen l'argent. Mais tant pis monsieur. Moi prier nous en grâce. Bay peuple haïtien en chance. Peuple pas capable encore. C'est pas 2-3 moun qui mouri grand goût. C'est pas 2-3 moun qui malade, qui t'a mal prendre soin l'hôpital, yo pas qu'à prendre soin l'hôpital. Si tout pour Port-au-Prince, tout l'hôpital fermé monsieur. Monsieur bay peuple en chance. Porte l'hôpital yo monsieur. Di moun yo retourne al travail monsieur. Docteur yo, là nous prend balle monsieur. Son docteur qui pour prendre soin nous. Là nous gon fièvre, son comprimé pour nous acheter. Monsieur, bay peuple en chance. Laissez l'hôpital général fonctionner pour malheureuses qui pas gen l'argent, capable joindre un petit morceau soin dans l'hôpital général. Pi gros centre pays a. Pi gros centre pays a. On dit le centre parce que l'hôpital général nous relè l'hôpital général là. Dans pays étranger, son centre de santé. Li pas en l'hôpital. Bay peuple en chance. Permettre l'hôpital général ouvert mes amis. Tant pis. Pas traumatiser docteur yo. Pas terroriser yo, pas kidnapper yo, pas violer yo, pas battre yo, pas touyer yo. Pour capable bay malheureux yo soin monsieur. Parce que bagay l'arrivé trop loin. Nous pas capable encore monsieur. Tant pis monsieur. Merci. N'a retourné ça avec un pile émotion. Les mois ça cap passer dans pays. En pile émotion. Est-ce que n'a sorti? Merci, n'a retourné.